Geçen hafta durup dururken süpürgem bozulmaya başladı. Servise giderse kaç güne gelir diye biraz üzüldüm. Dyson servisi aradım. Yedek parçamı eve gönderdiler. Nasıl mutlu oldum anlatamam. Motoruyla alakalı bir problem vardı. Bendekini söküp parçaları yeniye taktım. Başlık kısmı da biraz eskimişti. Gözüme batıyordu. Çok iyi oldu. Dyson'dan aldığım her şeyden o kadar memnunum. Tüm ürünlerini severek kullanıyorum ve parasını son kuruşuna kadar hak ediyor. Keşke farklı alanlarda da böyle güzel ürünler üretse diye düşünmedim değil.